kabehane wis tak turuti tapi malah lenjani budal malah tak tutupi dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepion musing marai hati tambang bebani. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mani karo Home Sul Cingire si Batu Baru. Dan sekarang aku lagi bersama sang drummer yaitu Bruno Mas. Bruno, Boyo. Gini Al. Joget Al. Dia aku cepetan, suwe-suwe lega. Berpikirkan depan saya banyak. Biar mistawan diwanti, ojo ngantek lali. Tapi kenyataan kali bisa tatonya noneng ambi menurut janjimu ambil cakap nuruti angananmu sakapihan wis tak turuti tapi malam lenjani udah malah tak tutupi dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepion musik nambah hati tambah berani. Cingire apa? Cingire harapan cingire ngawi medo janjimu ambil cakap nuruti angananmu sakabehan wis tak turuti tapi malam lenjani udah malah tutupi dalane metu kono belok kiri lurus wae rasanya wang sepion musim marai hati tambah berbani. Yuk cingire yuk kita nyanyikan lagu cingire guys. Biar karaoke cingire oke ya. Bukan. Oke kita lanjut lagi guys. Yuk kita bersenaria walaupun hujan jangan dipikirkan hujan itu adalah berkah. Jadi kita syukuri saja hujan masih dikasih hujan. Oke guys. Apa ya? Tenang baik, sing salah nih. Jangan dipegang terjatuh. Tempe enak itu beli ya, anak-anak ora. Ini ora. Oke. Tempe enak banget. Apa maning baldi goreng siang datang. Tempe enak banget. Takkan apa maning baldi goreng siang coy gue bikin cerita tentang tempe panganannya udah ngapa tanah ini di pada baik rupanya si beda penuh karo kene tempe putih berarti untung mateng tempe coklat berarti uwis mateng tempe ireng berarti anu keseng tempe putih coklat ireng aku seneng tempe enak banget bukanlah ketakan apa meninggal digoreng siang tanggal tempe enak banget bukan leketakan apa meninggal digoreng siang tanggal orang apa lontong dileboni tempe
Macem-macem berarti bocah ora wisata kencangkem. Ini bukan sedekah. Tempe enak banget, buket deket-deket, apa maning berarti kowe siang ngecang. Awan-awan jadinya nyambel tempe, sore-sore kangen golek di tempe, giliran demi bagiannya ramane tempe. Tempe, tempe, tempe macam tempe semangit, tapi tetap si paling enak tempe uri. Bukan leget-leget, apa maning berarti digorengnya siang banget. Cuyame. Yo. Oke. Apa mana Sul? Pasang Sul. Dia apa iPhone bro? Tempe enak, orang ngapa, orang copenak, di mana-mana. Tempe enak, orang ngapa, orang copenak, di mana-mana. Tempe enak, orang ngapa, orang copenak. Oke, di mana-mana tempe enak guys. Orang besar sama maling apa orang? Apa Cul? Apa maling Cul? Terserah, itu bebas jari kan? Terserah maling ya. Pesennya apa? Ya apa soalnya? Ya. Apa ya? Oke guys. Tayo, main banget. Tayo. Oke. Masih bersama Homsul Cingire sepatu baru bersama Budak, bersama Al, bersama Bruno, bersama Deko, Arjel Dul Kacelep ya. Ya, lagi bersenang-senang dulu ya guys. Yang mana acara tapi nggak acara aja. Lanjut ke bawah. Oke guys, stok baju masih banyak banget ya. Jangan lupa mampir di Distro Cingire Jalan Yusudarso nomor 210 Wetan Pasar Kauman Gombong ya. Kita akan bawa dia interview. Oh, ada mbak-mbak cantik sekali di sana. Siapakah gerangan yang lagi makan, lagi ganyem, hutan-hutan enak yang ganyem baik. Oke guys. Nah, mampir nanti. Mampir Mang Distro Cingire Jalan Yusudarso nomor 210 Wetan Pasar Gombong Kauman Gombong Kebumen. IG-mu apa, Vi? Sylvia_Trianita, oke? Oke, gue jangan lupa di subscribe, di follow Sylvia_Trianita ya. Kasir terbarunya Cingire. Kita lagi di distro. Ya, di luar hujan, tapi jangan dihiraukan hujan ya. Hujan itu berkah untuk kita semua, karena kalau tidak ada hujan, tidak ada pertumbuhan, tidak ada yang hidup lah. Nah, berkembang biak kayak. Oke guys ya. Ayo be seneng banget man kerupuk kowe. Masa ora seneng man kerupuk ya? Gue 5.000-an kowe. Nah kowe piranan? Anak. Mahar pira? Jutane. Oke. Nah, kita masih di Distro Cingire ya. Oke guys, stok baju masih banyak. Yang belum memakai kaos jangan lupa mampir ya. Sing wis duwe ajak lalen ditambahi maning ya. Karena guys sing tak tidok model terbarunya Cingire guys. Oke.
Jangan lupa di toko nih ya, mumpung esih akeh iki sendal sing sikile pada busik langsung bae mengeneh. Tak jamin sikile ora busik maning. Tahan air, ora bisa diobong, jerek. Nah, ya topi juga ada yang terbaru guys, topi. Ya, topi nih. Topi yang warna merah, oke? Masih ready semua dan ge ready terus ge wong ge. Ya, ora tahu didol ge. Didol tapi ngesuk tak tuku nang nyong. Ada. Iya.